Buenas, les voy a explicar el sistema de sobrealimentación de compresión mecánica de una etapa. Esto es un sistema que pues, bombea refrigerante al condensador por medio de una bomba, valga la redundancia. Utiliza un recirculador por gravedad y para cumplir pues, las especificaciones que se requieren en diseño se necesita de 3 o 4 veces la cantidad de refrigerante que se estima. Por eso se llama sobrealimentado. Ahora, para explicarles más detalladamente el ciclo, empezamos por el recirculador. Como lo quiere decir, es un recirculador por gravedad. En este el, el refrigerante llega en sus dos etapas. Llega en tanto en líquido como en gaseoso. Como lo quiere decir por gravedad, el, el gaseoso, el refrigerante en estado gaseoso sale por la parte de arriba del recirculador y y en la parte líquida sale por la parte de abajo una bomba que lo lleva otra vez, que lo lleva de nuevo a los evaporadores. Seguimos con la del gas, la del refrigerante en estado de gas, que este se divide en dos para mayor eficiencia, pasar por dos compresores y se vuelven a unir antes de llegar al condensador. Pues del condensador se llega a un receptor de alta presión, pues como lo quiere decir, pues como es sobrealimentado necesitamos una ayuda para mantener la presión y que por las tuberías no se congele el refrigerante. Entonces este receptor de alta presión nos ayuda a controlar la presión para así pues evitar la congelación y así perder eficiencia. De este en el condensador cambia de fase de gaseoso a, a líquido, pasa al receptor y vuelve y llega al recirculador. Eh, Sale en forma líquida por la parte de abajo del recirculador, pasa por una bomba que lo manda a los evaporadores. Antes de ingresar a los evaporadores, obviamente teníamos válvulas de presión y de temperatura pues, para maniobrar. Y aquí, pues, en el evaporador pues, se pierde temperatura, lo cual hace que pues, el refrigerante esté en una mezcla tanto líquida como gaseosa. Y sale del evaporador y vuelve a llegar al recirculador. Aquí en el recirculador siempre va a haber las dos etapas, tanto líquida como gaseosa. Esto permite que por la gravedad, como se indica su nombre, se separe el gas del líquido y vuelva a completar el ciclo.